Batang berita ngalih hari tu. Petronas netap pemutus enda ngelaban perintah Sarawak enggau Petros. Sarawak ngena rumput nyadi kuasa ulih dikena baru keterubah di Asia Tenggara. Pengulih rumput napir digaga nyadi biojisim dipansik. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esner Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Petroleum Nasional Berhad, Petronas, netapka pemutus enda ngena undang-undang tauka enda ngelaban Perintah Sarawak enggau Petroleum Sarawak Berhad, Petros, bekal isu nyadung gas di nengeri tu. Ba penerang begulai ke dipansut Perintah Sarawak Petronas enggau Petros Hari Dua tu tadi, sida bela bebasa sereta ngasika undang-undang perintah besai enggau nengeri bekaul isu nya. Penerang nya mega madahka randau bekaul nyadung gas di Sarawak enggau sida bekaul ke bukai mengkang dipejalaika lalu pemutus deka digaga enda lama agi. Sebedau nya, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg betuaika aum begulai enggau Petronas enggau Petros ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia di Kuching. Bela bisi datai ba aum nya, Presiden ke mega Tuai Pegawai Eksekutif Kumpulan Petronas, Tan Sri Tengku Muhammad Taufik Tengku Kamat Jaja Aziz, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki enggau Sapit Menteri Beopis Premier Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Nengeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali. Sarawak sekali agi deka nempa sejarah nyadi menua keterubah di Asia Tenggara ngena rumput nyadi kuasa ulih dikena baru. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, di Bintulu rumput hibrid tropika digagaka nyadi biojisim ngasilka kuasa ulih dikena baru. Apparently, we are the first in the region to produce biomass from grass. In Malay language, sekarang kita boleh tanam rumput untuk electricity. Something which is quite, something which is something new. Daripada rumput, sorry I have to use Malay language. Eh? Uh, tanam rumput mean planting grass lah. Not only for buffalo or cattle, which is traditionally that we know by convention, but one is to produce electricity to substitute or replace coal as a biomass. And I want to share, Sarawak is producing that already. Iya madahka pekara nya maya join International Conference 2024 Opis Tanah enggau Survei di Kuching Hari Dua tu tadi. Premier Sarawak madah ngena chara baru nya, rayat Sarawak diatu ulih nambah siti agi jalai penatai pemisi sida. Bala datai maya nya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan sereta bala pemesai ke bukai. Maya Simposium Mulung Entarabansa ke-15 ke diatur di Institut Pengawa Mansik Tanah Kerapa Tropika Sarawak, STROPI, Kota Samarahan, Datuk Patinggi Abang Suhari bela madahka pengawa mansik pengulih rumput bansa Napier nyadi siti ari biojisim ti ngasilka kuasa ulih dikena baru benung dipejalaika. Iya madah pansik udah dilanggur deka nanam rumput bansa nya ba kebun mulung bedandang besai. Ku iya nyema tanah ba kebun mulung engkeman, iya minta pansik saintifik dipejalai beratika pengulih rumput nya ditanam nyelepak pun mulung. While they got the income from sago palm, tebaloi, sago, all those based on sago, we can also, if the soil is good enough for napier grass, this grass can become source of biomass. In other words, if you have a sago farm, in between we can plant this napier grass and become an additional income to the farmers. Not only for pellet, perhaps if they ternak animal, then the napier grass can become a food to them. Ba perkara bukai, Datuk Patinggi Abang Zohari andal deka meda Opis Kereja Raya JKR Sarawak ulih besaup enggau Stropi ngaga jalai beringkat ba tanah kerapa. Ku iya, tu deka nentuka tanah kerapa nya enda dikeruga ketegal tanah kerapa beguna ba pengawa nyimpan karbon kelimpah tau ngurangka penusah jalai alun jai sereta ngurangka ungkus ngadu jalai. And perhaps peat research can give certain data on the quality of peat and also how to manage peat when you do the elevated road. I think this Bela bisi datai maya nya, Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato Sri Dr. Stephen Rundi Utom, Kepala Sapit Menteri, Sekretari Wang Sarawak Dato Sri Dr. Wan Lizozman Wan Omar, Direktor Stropi Datu Dr. Luli Meling sereta bala pemesai ke bukai. Atlet para lumba Malaysia Sukma Sarawak diperansang nyungkak ke agi pengeransing sida ngulihka gelar champion. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato Sri Fatimah Abdullah madah, naka kediatu Sabah nengeri ti pemadu semak nangkan penduduk Sarawak bulih mayuh midul ba lumba nya. Dari segi medal tally-nya sekarang ini, yang paling dekat dengan kita ialah Sabah. Dan Sabah adalah champion pada para sukma yang lalu. Jadi tentu sekali mereka juga mempunyai iltizam tinggi. In fact, kita melihat bahawa mereka juga bertekad untuk mengekalkan kejohanan. Dan kita lihat juga atlet-atlet Sabah ini bukan calang-calang atlet. Jadi mereka juga ada kekuatannya sendiri. Dengan sebab itu saya beritahu pada atlet-atlet kita tidak boleh merasa selesa. Belum lagi boleh merasa selesa dan ingat pengalaman pahit kita di para sukma yang lalu di mana kita dikalahkan oleh Sabah by 5 gold. Eh. Jadi ingat macam mana perasaan ya, itu dan dengan itu kuatkan iltizam, terus fokus supaya kita dapat capai KPI kita dan target kita. Iya ngenataika jaku peransang nya maya berandau enggau media udah ke datai meda pekit para powerlifting di Dewan Serbaguna Opis Raban Nembiak enggau Lumba Nengeri Sarawak Hari 2. Kelimpah ari nya, Dato Sri Fatimah andal kerjasama ke tegap bala atlet enggau jurulatih deka mai Sarawak bulih pemujur ba para sukma ke sekali tu. Brian Junensi Gastin mujur mai pulai dua midul emas ba hari keterubah main para powerlifting lelaki para Sukma 21 Hari 2 tu tadi. Ukai sebenarnya ia mega nempa rekod baru para Sukma enggau rekod menua ba kategori lelaki 88 kg dengan rekod 191 kg. Brian Junensi maya dirandau madah ke diri bisi ati deka ngambil bagi ba lumba para ASEAN ke diatur tahun 2025 ila. Ia mega madah ke diri kalak bulih siti midul emas enggau siti midul pirak maya lumba para ASEAN 2022 di Indonesia, kelimpah dua midul pirak maya lumba para ASEAN 2023 di Cambodia. Jurulatih para powerlifting Jamil Adam nangkannya madah ke Brian Junensi, siku ari atlet renggat menua lalu ngembuan juluk ati ngambil bagi ba Paralimpik 2028. Brian salah satu daripada atlet kita yang berada di elite sekarang di national level and then dia memang kita sasarkan untuk ke Olympic 2028. So this coming Para SEA Games, so kita akan push dia sampai ke level apa nama kata kita, gold medal in Para Games and then after that kita akan work it out untuk qualifying 2028. Jadi banyak event lagi, ada World Championship, ada Asia Game, ada Para Game. So dengan potensi yang dia ada sekarang ni, so insyaAllah we will work very hard lah to make sure dia the best, we can bring him the highest as we can. Pengawa nyuaka midul ngagai bala pemenang maya nya dipenyadi Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah. Kelimpah ari nya, kontingen Sarawak mega bulih dua midul emas ari main lawn bowls. Ba main ke diatur ba Sarawak Lawn Bowls Arena Hari 2 tu tadi, Ahmad Bashirun Ismail enggau Niskal Nicholas Bujang bulih midul emas keterubah Sarawak ba kategori Open Pairs B6. Pemujur sudah ditangkan Nur Has Falinda Hamdan ke bela ngempu midul emas ba kategori single wanita B3. Maya dirandau media, Ahmad Bashirun madah ke pengaga diri lalu tu mega keterubah ia menang ba para Sukma. Untuk kemenangan yang pertama bagi kami orang. Tahun lepas kami orang kalah. Dan skip juga, main skip pun kami orang kalah. Di padang sendiri kami orang akan bangkit balik dan juara di depan. Kami benda tu si sangka dapat emas. Terlanjur kata orang memang hati dah macam apa dah si betul lagi dah. Last ball ya membuat kami orang rasa gembira. Cabarannya point yang last kami 12, opponent 8. Bila last end opponent dah dapat 4 ball, fikir-fikir mul kami si buang ball ya tidak akan seri. Terpaksa kami cari idea macam ni nak buang ball kedua ataupun tiga ball. Kami boleh pasal kami fikir balik buang je lah cara-caranya. Buang dua ball lepas kami orang menang. Bakih iya ni sekali ni sekolah sebelak sepenemu lalu mulai ke pemujurnya ngagai jurulatih ke udah mayuh nyangup seduai. Semua ngenang coach banyak tolong ngajar team manager banyak tolong juga untuk kemauan bangkit menang di tempat dia pun. Terima kasih banyak-banyak untuk seterusnya kemauan akan lebih bersemangat lah untuk para sukma yang akan datang. So, sebab sebelum tak kami tadi team bowling. Kami start pindah untuk tahun 2019. Itu adalah So, pingat pertama. So, pingat pertama kami. Kelimpah seduai Nur Hasfalinda Hamdan megak madah ke midul emasnya keterubah midul di ulih ya bermain seratus. Salah satunya adalah kami fight sebab 2 tahun lepas kami dapat perak. So tahun tu kami buktikan yang kami I'm the best among the best. Ah, so macam lah. Baru dua. Sebelum tu ada join tapi kami dekat olahraga. Untuk record, kami rasa kami perlu buat yang lebih baik lagi lah. Tapi kalau tanya untuk record yang paling besar yang kami pernah polah 214 lah. Kita rasa sik sangka pun kita akan dapat. Tak, ini memang target saya. Sarawak megak mujur boleh tiga midul pirak engau Siti Engkerajo bak kategori bukai. Bak kategori Open Pairs B1, Dayang Ku Aisyah Awang Taha engau Hazel Sigang Daud boleh midul pirak. Midul pirak ungkup kontingen Sarawak belak datai hari Nur Azrin Azirah Muhammad Azlan engau Ten Chiu Yen bak kategori Open Pairs B2, Kelimpah Azizi Suib engau Rustam Effendi boleh midul engkerajuk bak kategori kesebaka. Kelimpahnya Liu Kit Shin megak maik pula midul pirak ada kategori single lelaki B3. Nakak tu dulu berita kasih ban mulai ngaku senanala sebelum hujung ke berita aram kita sama like, share, dan follow semua platform media UKAS yang kau portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Di kerang hujung ke buletin Iban UKAS tu, kita yang mendak join International Conference 2024 UPS Tanah Go Survey ke diatur di Kuching hari 2 tu tadi. UKAS #SaluranInformasiRayat. Selamat hari.